Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arakan News Agency torfótti. Aijja 2 tarík September 2018 roibaror hóbor. Arakan Today. Hóboror surkí. Iínoré jenosaid hoói no faillé ar hoói no faribóu kessúre. Bormár militariye goijjé dé jurumor arekkán neillé boyan. Militariye Facebook estemal gorí naforot feida ófan kúfiya monsuba solaiyé dé faiyé sabut. Bormár tehkik komicon háñsa tehkik gorí fare dé hálot asé hoddúr. Cóktor mazé mari félaiyé 49 bosóijja Rohingya ekzonoré. Hóboror tofsil. Rohingyar uore goijjé dé mamela dec bidecor solla mocuwara iín intezamor babote Amerikar Illinoitot 1500 lóti Rohingyare gosí raikké dé elakar Senetor Dick Durbinoré Voice of Americattí sual juab goijjé. Zere Rohingyar uore óiye dé mamela yián jenosaid né no Senetor Dick Durbinottí sual goijjé. Honó uggúa lofzóre norom gorí loi no fare, bicí húñciaror sáte fakka gorí estemal gorá fore. Bormár Rohingya ókkolor babote akéri faisala ekkánor eddúr aijjó no foóñse, age zai ói aibóu. Nizor zaga eri di dágui foijjé dé iín, manúic mara, bolatkar gorá goijjé dé ítara, zonfoti saisúti zani húni anjam diyé dé iínoré zodi jenosaid nohoilé honó kessúre hoói nofaribóu buli Amerikan Senetor Dick Durbine hoói juab diyé. Republican Partyr Senator McConnell do Aung San Suu Kyi loi hátir asé dé tolla Parliamentot Rohingya ókkolor faisala ain bandíbar mamlat fatari gorát táke dé etolla aijjó Amerikaye honó ekkán mozbut faisala loi no fare. Ar do Aung San Suu Kyi ttí decór ractiri takot háñsa háñsa asé hoddé yíanot andacá asé buli yó Mistar Dick Durbine hoiyé. Rohingya ókkol Bangladecót 2017 mazé dhái dhái nozaibár age Bormár hífazoti lockor ókkolor adamabazir samna gorá foijjé buli PHR, Physicians for Human Rights hoóde insani hókor daktoror dáiye noiya boyan ekkán nelaiyé dé yíanor mazé zahér goijjé. Ziyánot UN or fact finding mission or boyanoré PHR e furafuri himayot goijjé hoi leikké. Arakanor Rohingya 9,10,000or uore maincór lidar ókkolor boyan, aám maincór loi sual juab, jane basi asé dé 85 zonoré PHR e daktori jurumor babote tadarot gorí hásil gorí faijjé dé iín UN Security Council ot tulí diyé hoi zahér goijjé. Facebook samaji sofa ókkoloré estemal gorí Rohingya ókkoloré naforot gorí aiyé fán militarir karwai mozin kúfiya monsuba solaiyé dé lot faiyé buli Facebook kompaniye zahér gorí diyé. Zin samaji sofa estemal gorí Arkanor uttor dákor musolman ókkolor uore militariye nicana banai anjam diyé dé foóilla sabut buli Times magazinot leikké. Foóilla sabut yían jenosaid gorédé ere estemal gorá zadé 58 híssattí ek híssa dé yían sabit óiye. Sabut yíanor babote Facebookor zimma asé dé hásti ezzone Times magazinoré email loi lekí defaraiyé ar kompanir torfottí mamela yíanor babote e bosór cúrut tehkik gorí faiyé dé buli yó hoiyé. Facebookot banabuti sofa ókkol bicí gorí banai Facebook estemal goréiya ókkoloré ferokbazi gorí gollot hóbor ókkoloré háñsa banai musolman ókkolor uore naforot feida ófan kúfiya dec sodori dunú torika estemal goijjé dé lot faigiyé. Endilla banawati sofa ókkol gurupor edmin ókkol uskai doiya ókkolor IP thíkana loi tehkik goijjé ar sofa iín Bormár militari ókkol loi baza asé dé lot faiyé dé iíno leikké. Endilla aró Facebook account ókkol tákit fare dé yíano hoiyé. Bormar hókumote banaiyé dé tehkik komicone hoddúr tehkik gorí faribár halot asé dé yíanor uore tadarot gorí sailé, Bormar militari edde elakar fulic címa sóin ókkole mili elaka sá karwai goijjé dé musólman fara ókkol ziín furat de félaiyé, manúic ókkol mari félaiyé dé iín, jan basái dáiye goi dé iínoré nizor suke deikké dé. Suk deká gobá ókkol bicí asé, lekin komicon ókkol, komiti ókkol uggúa bade uggúa bañdí aiyé fusár asár lode woktót gobá ókkolor hífazotir sintar halot asé dé etolla háñsa halotoré bicí icca maincé zahér goittó nosá buli Mongdor Haindafarattí Ula Thuñiye hoiyé. Komicon aái baade wapes zaigói baade hoói fare dé. Ar komicon ókkoloré nizade ar ítara zade zaga ókkolot gobá ókkol en asé dé yó no asé dé ítara yó age bori hoibár hímmote nodóre. Komicon loi mulakat goré dé yíaiyó komiconor fúañti hókumotor adikari ókkol táke ziínor muúnti honó ekkán zahér goitté dil bor ói táke. Komicon zaigói baade hóke hók zahér goijjé dé manúic tákile íbar janoré fok fata berai raká foré. Bura halotor samna gorát táka foré, endilla dag ói foijjé dé manúic ó bicí asé dé etolla ze aibó aiyók ítararé honó ekkán zahér goríbar hímmot zama gorí nofaré buli yó hoiyé. Ziínolla komicon ókkole hoddúr háñsa tehkik gorí hók hásil gorí faribó dé yían andaza lagai fare. Cóktor Picong elaka Pidemfarat tákito dé janab Azizul Kasimoré aijja goru tuadde woktót Wejitong Mogfarar atongwadi hodune rahámot sára mari félaiyé dé hóbor faa giyé. Moge mari foran zazzar halotot félai raikké dé ere maincé lot fai górot nizar goi dé woktót rastat foran giyé goi. Wejitong Mogfarar Mog atongwadi iínot Aung Mya Ting edde Mong Thuain iyó camil asé. Arkan News Agency re diyan di, tambi gorí, tawajjo diyé dé yíanolla bicí bicí cúkuriya.